Siemanko, już nie taki poranku. Siemanko widzowie. Ej, poznałem ostatnio tego Indianina, przewodnika, o którym wam gadałem. Ciekawy gościu, Capiro się nazywa. Przegadałem z nim ostatnio temat zbliżania się do Atto Tower i jest nadzieja na to, że uda się tam zbliżyć. Poruszyłem z nim też temat opuszczonego więzienia. Tu jest właśnie takie opuszczone więzienie, o którym dowiedziałem się od Agnieszki. Zapytałem go o to, a on powiedział, że może uda mu się załatwić legalne wejście tam do środka. Bo ja już chciałem kombinować, żeby tam po ścianie wbijać, albowiem jest to możliwe. No i dostałem wiadomość od dziadka Indianina, przewodnika, a.k.a. Capiro, że dzisiaj jest szansa, żeby wejść do środka. Ustawka jest za 3 minuty, właśnie tu, pod wejściem do więzienia. No i czekamy. Już się trochę przyglądałem temu miejscu. Byłem tu już ze 2 razy, żeby się przygotować. No i widać, że tu by można było normalnie wbijać, nie? Do góry, na dach. Miejsce jest porzucone już dawno temu. Jak gadałem z Capiro o tym więzieniu, to on mówił, że wiele lat temu razem ze swoim wujkiem malował ściany tam w środku. Wieżyczka strażnika. Dowiedziałem się od Capiro, że tu już nie ma więzienia. Zostało ono przeniesione gdzieś do dżungli. Ale takie więzienie w Manaus to musi być straszne miejsce. Ciekawe, czy zobaczymy jakieś cele, jak wejdziemy do środka. Połaziłbym po tym dachu. Ciekawe, czy mi pozwolą tam wejść. To jest w bardzo ruchliwym miejscu. Kurde, widzę, że bezdomni się tu tarzają. Tam jest jeden, sobie leży na ziemi. Tam na przejściu też leżą. Ok, dostałem wiadomość. I'm here, yet at Cadeia Publica. Umówiliśmy się tutaj przed tym wejściem. No chyba, że nie, chyba, że jestem w błędzie. Dobra, idziemy poszukać naszego przewodnika. Nie wiem, nie widać go, wysłałem mu zdjęcie. W ogóle niejasna jest tu sytuacja z tym bezpieczeństwem w Manaus. Jak gadałem z tym przewodnikiem bandziorem, z tym jednym wcześniej, to on mi mówił, że tu jest bezpiecznie. A Capiro powiedział mi z kolei, że tu jest niebezpiecznie, zarówno dla turystów, jak i mieszkańców, i podobno mu kiedyś właśnie wyrwali telefon z łapy. Capiro tak powiedział, że normalnie rozmawiał sobie przez telefon na ulicy i mu wyrwali telefon z łapy. I teraz tak o tym myślę, kiedy właśnie trzymam tą kamerę tak w ręce, no ale rozglądam się cały czas na boki i nie widać żadnego wataszki. On jest chyba przy głównym wejściu. A główne wejście jest prawdopodobnie tutaj. Kurde, ale creepy graffiti. Straszne. Fajne wykonane, ale straszne obrazki. Jakieś takie schizowe, psychodeliczne. Zataczam koło naokoło tego więzienia. Szczerze to ja chciałem sam. Ciekawe jakie to stworzy możliwości, że my tam wejdziemy z przewodnikiem, bo ja chciałem normalnie, wiecie, poczuć zew przygody i wejść do więzienia, jakby ucieczka do więzienia. Chciałem zrobić taki tytuł odcinka, że wiecie, więzienia są tak zaprojektowane, żeby nie dało się z nich uciec, czyli wyjść na zewnątrz, a ja chciałem uciec do wewnątrz, jakby, tak jakby odwrotnie, nie? No nie, no tędy nie będziemy przełazić. Halo, halo? Okay, give me a moment because I'm other side, because I finding you, okay? Okay, I'm going. Jedzie gościu z jakimś głośnikiem na pasce. Ależ dużo decybeli. W sumie jakby teraz ktoś mnie napadł, to nawet by nie słyszał mojego krzyku, wołania o pomoc. Właśnie się zdzwoniłem z Capiro, no i podobno jest tutaj, gdzie na początku, gdzie zaczynałem. O, jest. Bom dia. Hello. Oh, good to see you. Hello. Hello. These guys, I think they take care about this here. We No? cannot visit the site. They are take care inside, but they're not allowed to visit the site. Ej, no niestety nie możemy wejść do środka. Ja nie wiem jaki tu był plan, ale dowiedziałem się tam w środku.
Tam w środku jest uzbrojony strażnik, no i przed chwilą wyskoczył i powiedział, że nie możemy tam wejść. Dodatkowo jeszcze zapytałem Carpio, że ja mogę tam się, że chciałbym się powspinać tu na dach, żeby zobaczyć z góry, a on powiedział, że właśnie oni mają klamki, no i żeby tego nie robić, nie? No ale to dobrze, że właśnie tak to zagrałem od tej strony, bo ja byłem pewny, że to jest taki porzucony obiekt totalnie, bo to wygląda przecież jak 7 nieszczęść. No i co, wlazłbym do środka i ktoś by mnie mógł zaszczepić. That was when was inaugurated. Czyli 111 lat temu to wybudowali. How many years is abandoned? 9 years already. 9 years. 9 years. 250 persons here, yes? Yeah. Now is nearly 7,000 in there. 7,000? Wow, a lot. Czyli tutaj się mieściło tylko 120 więźniów kiedyś, a w tym aktualnym więzieniu w dżungli jest aż 7000. Więc duża różnica. Please tell me, this bridge is like gift from England? No gift. No, bo przechodziliśmy właśnie koło Wielkiego Mostu. Tam jest taki angielski most. On mi się tak skojarzył właśnie z jakimś takim europejskim. No i właśnie się dowiedziałem od Capiro, że to jest angielski projekt właśnie z czasów, kiedy przemysł kauczukowy kwitnął w Manaus. Wtedy się tu zjeżdżali wszystkie właśnie Angole, Francuzy i inni ludzie, którym zależało na kauczuku. No i budowali tu swoje takie, wiecie, teatry, mosty i tak dalej. No i to taką właśnie pamiątka z tamtych czasów. Przechodziliśmy przed chwilą koło ziomków, którzy kruszyli baku. No i nie nagrywałem tam, bo wyglądali na niezłych rzezimieszków. W takim Rio to był częsty widok, czy tam w São Paulo, czy w ogóle w tych innych miastach w Brazylii. Ale tutaj w Manaus pierwszy raz widziałem coś takiego. To więzienie zostało zamknięte, ponieważ więźniowie już się nie mieścili i musieli właśnie się przenieść do dżungli z tymi wszystkimi więźniami. Ale numer, co przed chwilą widziałem, staliśmy na światłach i widziałem normalnie, jak jeden gościu, taki grubasek, podskoczył do ciężarówki, jakby tak sięgnął do okna i zasadził liścia jednemu z pasażerów w tej ciężarówce. Dziwna sytuacja. Tam on idzie w ogóle. Tam po drugiej stronie ulicy go widać właśnie. Ej, dowiedziałem się przed chwilą, że Atto Tower jest niemożliwe. Capiro zadzwonił tu i tam. No i właśnie się dowiedzieliśmy, że jest niemożliwa wspinaczka na Atto Tower. Że tam jest właśnie jakiś projekt od tych ludzi i że nie wpuszczają tam turystów. Będziemy próbowali jeszcze o jakąś zgodę wystąpić, ale ciemno to widzę. Ale dowiedziałem się, że tam nikogo nie ma niby pod tą wieżą, że tam jakby jest tylko wieża i małpy, się dowiedziałem, więc ja będę cały czas próbował jeszcze jakoś w inny sposób się tam dostać. Przed chwilą dowiedziałem się o pewnym hotelu opuszczonym, o Ariao Tower. Właśnie się dowiedziałem od Capiro i pojutrze wybierzemy się tam na Urbex. Popłyniemy właściwie rzeką, bo tam trzeba płynąć. No i będziemy eksplorować w jednym z kolejnych odcinków. I właśnie jesteśmy w takim ciekawym miejscu. To jest taki jakby fast food acai, czyli normalnie full pass acai kupujesz, dosypujesz sobie tapioki, no i wcinasz. Zapytałem właśnie Capiro, jaka jest bezpieczna dawka takiego acai. On mi powiedział, że unlimited, że można normalnie bez limitu właśnie to spożywać. I opowiedział mi właśnie historię, jak jego ojciec normalnie na eks 2 litry wypił. No i on jak był młody, to w jego rodzinie schodziło około 100 litrów acai na całą rodzinę co 3 dni. 100 litrów. Tylko, że warto tutaj wspomnieć, że Capiro, jego rodzeństwo liczy 20 osób. Z jednej mamy i z jednego taty. No więc nie ma co się dziwić, że oni tyle tego acai byli w stanie spożyć. 100 litrów na 3 dni. Ostatnio tak coś gorzej się czuję. Właściwie to są takie fale. Raz się czuję lepiej, raz gorzej. Ostatnio znowu gorzej. I wpadłem na super pomysł, żeby zbadać się na malarię. Idziemy zrobić test krwi. Capiro wierzy w to, że ja nie mam malarii, ale jeśli mam, to on mnie wyleczy w dżungli. Alguém vai falar inglês aí? No. No English. Okay, no problem. No English, no problem. Depression?
No. No. Allergic or anything? Allergic? Obrigado. Komary mogą być w kwiatkach, w butelkach, w hasioku, w misce, od psa, w oponie, w miotle, no i w takim kubeczku. Strasznie to wygląda. Można się tu dęgą zarazić, albo właśnie malarią, albo żółtą febrą. Na żółtą febrę się szczepiłem już przed lotem do Tajlandii i to jest taka szczepionka na całe życie, ale na malarię niestety nie ma szczepionki. Są leki różne, tak jak słyszeliście, właśnie Caprio był wyleczony w dżungli przez szamana, wypijając napój koloru pomarańczowego. Są też takie normalne jakieś szpitalne leki, takie wiecie, jakby leki z miasta, które pewnie też bazują na tych lekach z dżungli. Bo właśnie Amazonia słynie z tego, że różne lekarstwa powstają z właśnie tych leśnych specyfików. Ale mi się tu nie chce czekać. Też wymyśliłem z tą malarią. Na pewno nie mam malarii, ale już sprawdzimy to, bo tak niby dobrze się czuję, ale mam jakieś dreszcze czasami. W ogóle jestem mega słaby. Zobaczymy, za moment będą mi krew pobierać. Nienawidzę tego. Jeszcze tu. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jakąś nową igłą to ogarną. Left or right? Left or Left? right? Okay. Take a look. Okay, she's gonna open now. You see? Okay. See? Okay, obrigado. Just feel quiet. Tá nervoso porque nunca faz isso. Fora, tem o ES. She asked what time you feel a little bit wet. Yeah, do you feel in the morning, you feel in the middle of the night, or you feel late in the afternoon? She asked. In day and night. No final da tarde, ele dá aquele febrão com muito calafrio. O dia todo não é calafrio de malaria. Show you one example. For malaria, you sweat only late in the afternoon. That's only the afternoon, like 6, 7 p.m. They say you don't have malaria. Okay. They say you don't have De malaria. qualquer forma, eu vou pedir. Obrigado. Tak wygląda ta klinika z zewnątrz. W sumie nie wygląda za bardzo jak jakiś medyczny obiekt. Jesteśmy w tej takiej bardziej hardkorowej części miasta, blisko portu. Carpio kiedyś tu mieszkał wiele lat temu. Jak był 10 lat młodszy, no to mieszkał właśnie tu w tej okolicy. No i właśnie wylądowałem tu w tym ośrodku, żeby się zbadać. Jestem już po tym pobieraniu krwi. No i teraz czekamy na wynik, około pół godziny. Jest negatywnie, jestem negatywny w temacie malarii. To dobrze, ale dobrze, że się zbadałem właśnie, bo kurde, ja jestem takim paranoikiem, to cały czas ze mną łaziło ostatnio, bo ja się doszukiwałem objawów malarii u siebie. Miałem dreszcze, źle się czuję, mam też ogólnie parę objawów miałem takich malarycznych, no ale to tylko moja schiza, także jest dobrze. Jedziemy teraz dalej się szykować. Okej, przyjechaliśmy właśnie do bankomatu. Muszę wypłacić hajs, żeby właśnie opłacić tą wycieczkę do tego opuszczonego hotelu, bo tam trzeba właśnie łódź opłacić i tak dalej. Okazało się, że korzystanie z bankomatu w Manaus i wypłacanie z tego brazylijskiego bankomatu pieniędzy jest bardzo nieopłacalne, ponieważ prowizja była ogromna. Kiedy chciałem wypłacić około 2000 polskich złotych, taka wypłata kosztowała mnie około 500 zł. To strasznie dużo, więc ogarnąłem temat Western Union. To są takie międzynarodowe przekazy pieniężne. Po prostu polskie złotówki z polskiego konta przelewałem na konto Western Union. To się tam od razu przeliczyło po całkiem dobrym przeliczniku. No i Capiro już po kilku minutach po moim przekazie pieniężnym mógł odebrać w punkcie pieniądze.
Brazylijskie reale, odpowiednia ilość pieniędzy, która była potrzebna do naszego następnego wypadu do dżungli. Niedziela jest jak coś, także czas na chill na plaży. O, widzę, że acai można tu kupić. Niesamowite. Obrigado. Prawie udało mi się nie zdradzić, że nie potrafię gadać po portugalsku. Kurde, uwielbiam to. O kurde, ależ pocukrowane jest te acai fest. Wziąłem bez dodatków, ale jest fest słodkie mimo wszystko. Dużo cukru w tej pulpie. W pulpie dużo cukru, a na plaży dużo ludzi. W ogóle jestem tu już któryś raz z rzędu w tym miejscu, ale jeszcze nigdy nie widziałem, żeby tu właśnie tyle osób było. Tu jest takie reprezentacyjne miejsce z wielkim napisem Manaus. No a za tym napisem jest plaża, na którą przybyłem. No dzisiaj jest ruch, fest, ale mimo tego są jakieś wolne stołki. Fajnie. Idziemy tam bliżej wody zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Ciekawe, że na tej plaży są takie plastikowe krzesła ogrodowe. Na ręcznikach ludzie tu nie siedzą i parawanów też nie widać, jak nad polskim morzem, takie wiecie, typowe parawany. Nie ma tu czegoś takiego. No chyba, że tu, bliżej wody. O kurde. Serio, fest dużo ludzi. Ej, ale ta woda tu jest bardzo niezachęcająco wygląda. Ona ma taki brunatny kolor. Taki czerwonawy, zawiesisty. No ale w wodzie jest naprawdę chyba kilkaset osób. Masakra. Rio Negro. Ta rzeka jest tak szeroka, że tam nie widać drugiego brzegu nawet. Ale tu nawet nie chodzi o jej szerokość, bo jest zakopcenie. Bardzo słaba przejrzystość powietrza jest. Coś jest wypalane na drugim brzegu. Żeby był prawdziwy plażing, to trzeba się seblec. Teraz to jest plażing. Drażni mnie ten mikrofon. Plaża, na której się aktualnie znajduję. Tu jest napisane, jak ona się nazywa. Z tego co słyszałem, to jest taka plaża do tych bardziej ubogich mieszkańców miasta Manaus. Ci bardziej zamożni mieszkańcy wybierają się na drugi brzeg, tam na drugą stronę, żeby plażować. Trzeba tam tym mostem, prawie nie widać tego mostu teraz, bo jest takie zakopcenie. Trzeba tym mostem pojechać, no i tam na drugim brzegu są jakieś takie bardziej dzikie plaże, na których jest mniej właśnie ludzi. Chciałem tam pojechać na ten drugi brzeg, ale już jest za mało czasu, bo za moment będzie zachód słońca. No i tam jest jeszcze gorsza jakość powietrza po drugiej stronie, bo dowiedziałem się, że tam po drugiej stronie wypalają tereny. Widok z mojego balkonu to fajnie zobrazuje, te zakopcenie. Nagrywam to jeszcze przed wyjściem na plażę. No i takie właśnie to jest mleko. Rzeka jest w tamtym kierunku. Stamtąd właśnie nadajemy opowiadanki do odcinka. W Tajlandii to rolnicy wypalali tereny, żeby je przygotować pod uprawę. A dlaczego tu wypalają tereny, no to nie wiem. Ale tam po drugiej stronie podobno fest śmierdzi. No i rzeczywiście nie widać w ogóle tego drugiego brzegu, nie? Zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądają Brazylijczycy? Jak wyglądają ludzie z Brazylii? To zależy. Nie można powiedzieć, to jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ Brazylia jest tak dużym krajem, to jest jak cały kontynent. Obrigado. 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 Na południu Brazylii, tam gdzie jest ta Curitiba, te Florianopolis, no to tam ci ludzie wyglądają bardzo tak jak my. Są biali i mają takie same rysy twarzy jak właśnie z Europy ludzie. No ponieważ tam bardzo dużo ludzi przybyło z Europy i od wielu lat się tam krzyżują, no i normalnie jak w Europie tam wyglądają. Natomiast czym dalej na północ, my jesteśmy już na takiej skrajnej północy, gdzieś tam na północy Brazylii, no to tu jest już dużo takich indyjskich rysów twarzy. Właśnie rdzenni mieszkańcy Brazylii to no, Indianie, nie? Czasami są takie mieszanki też, że można zobaczyć, że ci ludzie są tacy właśnie pomieszani z Europejczycy z Indianami, nie? Się mieszają.
ale tu w Manaus jest dużo tych indyjskich genów. No i kurde, tak zauważam, że oni są tak atrakcyjni właśnie na swój sposób, nie? No trzeba byłoby długo poszukać. Ej właśnie, a co z Atto Tower? Bo my sobie tu tak plażingiem, ale trzeba na Atto Tower wbijać. No i właśnie, najpierw się dowiedziałem od Capiro, że lipa, że nie da się tam wejść, bo ludzie się nie zgadzają na to, żeby tam, wiecie, randomowy człowiek przyjechał i sobie tam robił swoje filmiki, ale są nowe nadzieje, ponieważ Capiro odezwał się do jakiejś kobiety, która prawdopodobnie załatwi pozwolenie do tego, żeby pojechać w tamte miejsce, no i wejść na wieżę. No i prawdopodobnie jutro albo pojutrze te pozwolenie. Capiro twierdzi, że na 90% uda się ogarnąć te pozwolenie. Także trzymam kciuki za pozwolenie. To jest Rio Negro, największy lewy dopływ Amazonki. No i płynąc tym dopływem Amazonki, bodajże w tamtym kierunku, można dopłynąć do tego opuszczonego od wielu lat hotelu. To jest taki, wiecie, rozpadający się stary resort. Ciekawa opcja na Urbex. Chciałbym się tam wybrać. Słońce się już straciło, także my też się pomału tracimy. A tam w tle widać hotel Tropicana, bodajże tak się on nazywa. Ciekawy hotel, już dość stary, ale jeden z ciekawszych w mieście. Ostatnio byłem tam na dachu. Ten hotel jest z pewnością wyjątkowy. Zobaczcie, jakie tu jest okno. To okno ma kilkadziesiąt metrów. Wow. Także jestem na dachu właśnie tego hotelu Tropicana. Udało mi się tu wjechać przez przypadek, można powiedzieć. Wydaje mi się, że tu nie jest taki dostęp łatwy, nie każdy może tu wjechać. Musieli mnie pomylić z uczestnikiem imprezy, bo właśnie jest tu jakaś impreza. Jakieś sesje się tu odbywają. Jest lato pełne sensu. Ja cię kręcę, przecież to jest niekończąca się ilość studentów. Ten dach się zaraz zawali, jak oni teraz będą tak... Niezły oddział. Strefa futbalu. Futbol. O kurde. Okej, to jest fake Tambaqui. Okej, Tambaqui. To będzie dziś na kolację. Obrigado. Także właśnie szykujemy sobie filet z ryby. Nie jest to moje ulubione miejsce do kupowania ryb, no ale jest już późno, jest niedziela, także i tak szczęście, że jest otwarte. No i sobie tu wybieram rybę i pan mi ją przygotowuje. Przed chwilą w ogóle poznałem jednego gościa z projektu INPA. Pomógł mi się tu porozumieć po angielsku. Też tu kupił swoją rybę, no i poleciał. Pogadając z nim trochę, wymieniliśmy się Instagramami i właśnie jego koledzy pracują przy Atto Tower. Tak więc kolejne ziarno w ramach projektu Atto Tower zostało zasiane. Kto by pomyślał, że zasieje to ziarno w tym miejscu. Ta ryba jest tu, w środku. Już po 20 minutach przebywania tam. Zobaczymy, jak to wyszło. To jest ogólnie taki sprzęcik, który znalazłem tu właśnie w tej chacie wynajętej. No okej. Jest git.
bialusie, mięsiusio. Oprócz tej ryby w skład mojej kolacji wejdzie ten biały ryż oraz mango i awokado. I trzeba przyznać, że te lokalne awokado to jest petarda. Dołożymy jeszcze oliwy z oliwek, no i sól. Aha, no i ziołowy napar z liści boldo, takie miętowe, bardzo dobre na trawienie. O, akurat już też właśnie 15 minut zaparzone. Trochę jeszcze gorące to jedzonko, także trzeba poczekać. Ej, dowiedziałem się przed chwilą od Agnieszki, że to całe wypalanie tu, te zakopcone środowisko, że to może potrwać aż do grudnia, czyli jeszcze 5 miesięcy. Ja nie mogę w to uwierzyć, po prostu jak ja tu przyleciałem do tego Manaus, to tu było tak czyste powietrze, po prostu błękitne niebo. I co, a teraz akurat ja jestem świadkiem, kiedy z dnia na dzień tu się zrobił sezon na wypalanie. No i co to za wypalanie? Sprawdziłem przed chwilą w necie i okazało się, że to są pożary o charakterze przestępczym. I że tu jest taki notoryczny problem właśnie z takim czymś i kurde, normalny jak w tym Chiang Mai, nie? To samo znowu. Kolejne złe wieści z takich lokalnych stron, no to wypadek samolotu, katastrofa lotnicza miała miejsce ostatnio w São Paulo. Widziałem nagrania, gdzie widać jak samolot, taki pasażerski, duży samolot, normalnie się tak kręci i spada jak jakaś zabawka. I normalnie runął na ziemię i ponad 60 pasażerów zginęło. Agnieszka mówiła, że to są te linie lotnicze, które latają często z São Paulo do właśnie Manaus. Spróbujemy tej ryby. Dobre. Rybka, petarda. Taka jest właśnie ta moja kolacja. Zamierzam spędzić w tym zakopconym mieście jeszcze 20 dni. To jest dowód na to, jak ja się poświęcam, aby zdobyć Atto Tower. Wszystko dla Atto Tower. Wynająłem to mieszkanie na miesiąc, no i dałem sobie właśnie miesiąc na to, aby się tam dostać. Obojętnie jak, chciałbym tam pojechać i się tam wspiąć. W najgorszej opcji to popłyniemy tam do takiej wioski rybackiej, bo tam niedaleko jest wioska rybacka. No i te domki rybaków są dość łatwo dostępne, bo tam wycieczki normalnie się odbywają do tych domków i one są już tylko 9 km w linii prostej od Atto Tower. Ale poczekamy jeszcze na te ewentualne pozwolenie, które jest w trakcie załatwiania. Dobrze mi ta kolacja wyszła. Jem dokładnie to, co chciałbym zjeść. Dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.